Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Merci Jésus. Alors, voilà, frères et sœurs, voilà tout le monde, tou dimoun ki pe ekout mwa ce soir. Et bienvenue. Ce soir, mo pe gard nou live de mardi, hein, tou le mardi a 7 heures, mo pou fer enn live, c'est-à-dire mo pou ansegn enn parti de la parole de Dieu. Alors, li touzour enn plezir kan il s'agit de partager la parole de Dieu. Ki dir partaze, me osi mo pe ekoute kanmem. E mo krwar sertennman ki li enn gro privilez, zordi zour, nou kapav dir, sirtou a Moris kanmem, e nou ena sa gran privilez pou ekout laparol de Die kan nou anvi, kot nou anvi, e avek enn plenn liberte. Tousala se akoz lagras de Die. Nou kapav dir mersi parski kan mo get ankor dan lemond, nou pa trouv sa bann privilez la, e partou, kouma nou dir. Alor, poukwa pa nou dir Bondie mersi avan de koumanse, e nou dir li mersi. Père Saint, dans le nom de Jésus, merci pour ce privilège. Merci Seigneur notre Dieu pour la révélation de ta parole. Seigneur, merci toultan ki fer, Seigneur notre Dieu, pou ena bann zom, wi, bann dimoun, bann zom e fam an mem tan, ki pou inspire pou partaz to parol, Seigneur. Kan to koze, nou pou bizin, Seigneur, partaz to parol. Ce soir, merci pou tou dimoun dan lemond antie, Seigneur, la kot zot pe vreman swiv nou, Seigneur notre Dieu. Merci encore une fois, mo pou aport cette pensée de la parole de Dieu. E tou dimoun ki pe ekoute, Seigneur, d'enn fason ou d'enn lot, nou pou vreman beni. Parski, Seigneur notre Dieu, se to parol ki toultan li beni, Seigneur notre Dieu. Merci, Seigneur. Amen. Bon, ce soir, alor, ki tit nou pe koze, ki subject nou pe aborde? Mo pe koz lamour de Die. Tout court, tout simplement, l'amour de Dieu, the love of God, peu importe kouma nou apel li, hein, l'amour de Dieu. Me ena enn ti zafer ki mo'nn aprann se dernie tan, anfin, mo dir bien, mo'nn aprann, mo'nn aprann de Die kanmem, e mo pa'nn aprann lor enn liv, mo pa'nn aprann lor enn lot personn kanmem, mo aprann boukou de Die kanmem. E lefet ki se swar mo pe partaz seki mo'nn aprann, se, les mo dir inpe, se mo lopinion, anfin, se Die ki montre mwa. E maybe pou ena dimoun ki petet pa pou vreman aprouv seki mo dir, me mo pe dir kanmem seki Bondie dir mwa. San krint, mo asim seki mo dir. Voilà. L'amour de Dieu. Les mo lir enn verse ansam, e avan ki nou al pli lwin. Et ce verset trouve dans 1 Jean le chapitre 3, le verset 1er. Très connu ce verset, hein ? Très connu, très, très connu même. Depuis la nuit des temps, nou konn ce verset. Regarde ce verset, le chapitre 3, pardon, de l'épître, pas l'évangile, hein, l'épître de Jean, troisième épître, l'épître de Jean, chapitre 3, le verset 1er. Li dir, « Voyez quel amour le Père nous a témoigné, pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. » Regarde sa. Si zordi, mwa ek ou, nou apel enfant de Dieu, pena okenn lezot rezon apar zis lamour Bondie. Si li kontan nou, li finn apel nou so zanfan. E li parey kouma Jean 3,16, Die inn tan kontan lemond, Die inn tan kontan lemond, e li donn nou so Garson, afin que quiconque croit ne périsse point, mais ait la vie éternelle. Nou konn le verset de l'évangile de Jean, le chapitre 3, le verset 16. Bon. Donc, c'est l'amour de Dieu. Maintenant, mo pa pou kapav dir ki lamour Bondie ena pli tipti, pli gran, pli mwayin, met degre ladan. Mo pa pou kapav met degre ladan. L'amour de Dieu, c'est l'amour de Dieu tout court, right? Me kanmem, se swar, mo pou dir enn zafer. Mo ena remark enn ti konversasion ki Zezi Kris tenir, mo pou lir li mintnan la. Li tenir enn ti konversasion, e dan sa konversasion la, mo ena remarke ki mo dir koumsa, dapre mwa, mo redir ankor enn fwa, dapre mwa, dapre seki mo konpran, se the highest love. Se pli gran amour ki Bondie inn kapav temwagne. Mo pa dir ki an donan Zezi, se pa enn gran amour. Se siper gran amour kanmem. Mo pa dir ki nou apel enfant de Dieu, li mwin dan lamour. Non, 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 non. Loin de là. Me sa ti konversasion ki mo'nn sirpran Zezi Kris inn fer e ki mo pou lir mintnan, li donn mwa linpresion ki se the highest kanmem. The highest kanmem. Le pli haut. Anfin, Zot pou trouve zot mem pandan ki mo pou elabor sa size la. Alor, le tit sera sinpleman tou kour, L'amour de Dieu. Ok. Alor, se Levangil de Zan, le sapit 14, ki mo pe lir mintnan, le verse 1er. Mo pou lir li lantman e afin ki nou konpran. Mersi Zezi. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Regard sa, mo pou relir sa verse la. Se la kot sa enn enlightenment, kouma mo dir, hein. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Regard mwa mintnan, mersi Segner. Letan mo'nn ariv sa ti konversasion, kouma mo pe dir, sa ti konversasion Zezi Kris tenir avek so bann disip la, kot mo fek lir, mo'nn remark enn zafer. Li dir, si sa pa ti existe, si sa pa ti koumsa laba, laba, mo pe koz la sainte demeure de Dieu, le royaume de Dieu, en tout cas pas le ciel quand même. Et si cela n'était pas, il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Me si sa pa ti ena vremem sa bann demer la, mo ti pou dir zot. Zisteman, kan mo lir sa, mo dir, Segner, get sa, se ki Lekris, li paret kouma dir, li pa pe kasiet nanye. Tou seki ena, li pe rod dir la. Li donn mwa sa linpresion ki li pe divilge so leker antie. Vedir, si sa pa ti ena laba, mo ti pou dir zot. Mo koz kreol, hein. Si sa pa ti ena laba, mo ti pou dir zot. Donk, seki ena laba, mo pe dir zot. Li pe rod dir, li fer mwa konpran ki li pe dir tou, dir tou de so leker, right? Li pe dir tou. Regard, nou pou al enn pe pli lwin ki sa la. Mersi Segner. Mersi Zezi. Mo pran enn de pli bon kamarad ou kapav ena. Enn de pli bon kamarad ou kapav ena. Petet ou pou dir mwa, me mo kamarad, mo konn tou dan so lavi. Wi, zot kapav intim, zot konn tou. Li partaze, parski li enn bon kamarad, right? Me mo pou dir ou non. Ena kiksoz li pa pou kapav partaz ar ou. Se bann kiksoz vreman intim, intim, li pa pou kapav partaz ar ou. Donk, zame ou pou konn personn, mo kapav dir konn tou dan enn dimoun. Non, zame ou pou kone. Mo pa pou rant dan bann detay, parski ki bann dimoun pa pou dir ou. Right? Oubien mo pa pou dir ou sertenn zafer. Bon. Me la, il me semble ki lang ki mo pe lir, seki mo'nn apersevwar, ki Lekris pe montre ki enn kikenn ki li pa pe kasiet nanye. Sa ki interesan. Li pe montre ki enn kikenn, li, ki li pa pou kasiet nanye so bann disip. Kouma dir, li pe dir bann la, bann zanfan, ekout mwa. Si sa pa ti exis laba, mo pa ti pou dir zot. Fode li existe pou mo dir zot. Vedir, li paret enn dimoun ki vremem pe anvi dir tou seki li kone, tou, tou, vreman tou. Lerla mo vinn ek sa. Mersi Segner, mersi Zezi. Mo apel sa the highest love, pli gran lamour, kifer, mo pou dir la revelasion. Ah la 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 la, la revelasion. Sa enn pli gran lamour. Resevwar Zezi, enn anfan de Die, li lamour de Die. Die donn nou Lekris an sakrifis lor lakrwa, enn bel sakrifis e enorm, zistwar inn pase, se lamour de Die. Me la revelasion, mo apel sa the highest. Kan Bondie, li denud limem. Mo pa kone si mo kapav servi sa term la. Kan Bondie, li dezabiy limem. Kan Bondie limem, li rakont tou de limem. Tiens, regard mwa bien. Mo apel sa the highest love. Li donn mwa Zezi an sakrifis. Enn sakrifis atros. Mo konpran, se so lamour. Li fer mwa vinn anfan de Die, se so lamour. Me la, Bondie pe devid limem. Li met li a ni. Li rakont tou. Li pe rakont tou. Si sa pa ti ena laba, mo ti pou dir zot. An dot mo, tou seki ena laba, mo pe dir zot. Toultan seki ena laba, mo pe dir zot. Oh, mo dir, Segner, be la, se enn siper, siper, siper lamour, sa. Se enn highest love. Parski Die pe denud limem kanmem. Anfin, dimwin Zezi Kris, mo kapav apel Die. Right? Mintnan, ekout sa bien, mersi Segner. Nou fer enn tipe listwar, nou fer enn tipe listwar. Avek listwar, nou pou al enn tigit pli dan konpreansion de sa subject ki mo pe dir la. The highest love. Why the highest love? La revelasion. Seki Bondie rakont so fon net. Regard sa. Kan nou lir laparol de Die, napena okenn kiksoz ki nou sipoze kone. Mo dir bien, nou bizin kone ki Bondie pa'nn dir. Tou li'nn dir. Tou, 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 tou. Mo pe rapel sa moman Moiz pas 80 zour e 80 nwit, de trans de 40 sertennman, devan sa fas. Avan Moiz ekrir le sink liv de Moiz, avan li ekrir mem Lazenez, avan li ekrir, dou li gagn tou sa linformasion la? Li gagn sa pandan sa bann moman li ti avek Lesegner, se 80 zour, 80 nwit. Mo krwar li koumsa. Pena okenn skriptir ki dir se ti sa zour la, me mwa mo krwar li koumsa. Ok. Me regard sa. Pena nanye ki mo sipoze kone, ki mo bizin kone. Right? Li parey ki mwa toultan mo dir, si mo donn enn dimoun enn direktiv, to kone, al a Porlwi. Mo pou rakont li tou ziska Porlwi. Pran de Quatre Bornes kot mo reste, mo pou rakont li tou ziska Porlwi. Me above Porlwi, mo pa pou dir li nanye. Pourtan, Lil Moris kontign above Porlwi. Lil Moris kontign above Porlwi. Me destinasion kot mo pe anvoy li, mo pe anvoy li Porlwi. Me tou seki ena de Quatre Bornes a Porlwi, mo rakont li. La, mo vreman pe rakont li tou, parski tou an term de seki konsern li, konsern se vwayaz. Right? Mwa, mo dir, the highest love, c'est la révélation de la parole. The highest love, sa. Nou al enpe pli lwin. E kouma li koumans lemond, kouma li fer tou, li explik tou, li explik so rezidans, kot la li reste, kouma sa ete. Pli lwin, Lapokalips donn nou enn detay viziel. Bann sime an or, et cetera, bann perl presie. Li donn nou enn detay viziel. Mo dir, Die, li'nn rakont tou. Zezi Kris, kan li dir koumsa, si sa pa ti ena laba, mo ti pou dir zot. E mo dir, Segner, ki ti to devid, to devid to leker, to pe rakont nou tou. Mintnan, pena pli gran lamour ki enn dimoun rakont ou tou so lavi, rakont ou tou seki li kone, rakont ou tou. Regard sa mintnan, mersi Zezi. Li al pli lwin, li al pli lwin, Lesegner. Labib, se enn liv ki ou debout dan ninport ki siek, siek pase, siek prezan, siek fitir, whatever. Poz kestion ki ou anvi, ena repons ladan. Li rakont tou, tou. Napena nanye ki manke. Mo pou dir, petet lediab pou inpe zalou, parski li, li pa konn tou. A wi, ena enn verse ki dir koumsa, si zot ti kone, zot pa ti pou krisifie Lesegner de glwar, li pe koz lediab ar so bann demon la. Donk, ena kiksoz ki bann la pa kone. Me nou, nou kone. Mo privilezie par rapor o diab. Right? Bon, lalis long, hein, mo kapav al dan sa direksion la, me sa pa interes mwa. Zis mo pe enimer sa. Letan mo trouv Bondie debal so leker. Mo dir, Segner, napena pli gran lamour ki sa. Sa, larevelasion, se the highest love ki Bondie kapav fer a limanite. E li al pli lwin, li dir koumsa, seki par rapor a to grander, regard sa. Bon, se enn tablo kouma mwa, mo krwar, hein. E par rapor a to grander, par rapor a to growth, a seki to kapav konpran, mo pe fini ar twa tou aster la. Me dime, kan to pe grandi, se pa bann zanfan. Ou pa dir enn zanfan tou zafer, hein. Zot kone ki nou pa dir enn zanfan. Me kan zanfan la vinn gran, nou dir li. Bon, zot kone ki mo pe dir la. Li dir sa, kan pli tar to grandi, Lesintespri pou kontign dir, oh la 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 la, se terib. Li dir mwa tou seki mo bizin kone mintnan. Mintnan, li dir mwa sa, kan to grandi, mo pou watch to growth, mo pou vey to grandisman. La to ena 15 an, to bizin konn sa. La to ena 20 an, to bizin konn sa. La to ena 30 an, 50 an, to bizin konn sa. Au fur et à mesure ki mo grandi, au fur et à mesure, Die li swiv mwa pou debal so vant, devid so konesans avek mwa. Mo frer, mo ser, si ou pa trouv sa the highest love, be, eskiz mwa si mo pe trouv li, mwa, the highest love, se larevelasion. Se letan li rakont mwa bann zafer. Letan Lespri Bondie rakont mwa bann zafer. Letan Lespri Bondie sezi bann konversasion kouma mo fek pran la. Li dir mwa, Gora, tu vois, tu vois ce que je vois là? Mo dir, Seigneur, mersi. Mo konpran the highest love. Se larevelasion. Mo rakont zot kiksoz ki, se dernie tan, li daktialite. Me kan mo pe dir larevelasion, se the highest love. Kan Die debal limem, kan Die rakont limem. Ekout sa. mo pe trouv enn zafer ki, an se moman, mo pena gro linformasion lor la. An 60, lane 60, 1960, le paster William Branham, aparaman, finn donn enn profesi ki konsern dernie tan. Ki konsern dernie tan, par rapor a pou ena sipozeman enn madam ki pou diriz Lamerik kom sef deta, whatever, prezidan, whatever. E seki intrig mwa ladan, seki intrig mwa, anfin, mwa, poz enn kestion, li rakont kouler rob li mete. Bon, mwa, mo pa kone si se Kamala Harris, mo pa kone, mwa. Mo pa pe dir mo kone, mo pa dir mo pou, mo dir sa se vre. Me sa intrig mwa kanmem, parski kan mo get Kamala Harris, so zour kot li ti pe fer pret serman, et cetera, se ti enn rob mov. Mo pe regard Les Simpsons. Bon, mo pena nanye a konfirme ou a prouve avek Les Simpsons. J'ai rien à faire avec Les Simpsons. Zot osi dir sa zistwar, enn prezidan, ok, whatever. Letan mo get kouler rob dan Les Simpsons, ki sa madam ki Simpson pe dir la, rob la mov. Bon, mo pa pe aprouv nanye. Mo pena nanye pou aprouve avek ni Simpson, ni sa profesi de Branham la. Mo pa pe dir li vre, li pa vre. Sa diskision la, mo pa pe fer sa. Me enn ti zafer dan mo latet, se get sa, mem Bondie, li anons mwa kiksoz ki pou kout 40 an devan, 50 an devan. Mo fek dir taler la, la révélation, c'est the highest love. Lekris dir, si sa pa ti la, pa ti ena laba, mo ti pou dir twa. Vedir la, to bizin konpran tou seki ena, mo pe dir twa. Seki pena, mo pa kapav dir twa. Bon, li dir, si sa pa ti existe laba, mo ti pou dir twa. Mwa, mo dir koumsa mintnan, the highest love, c'est la révélation. E mo trouve ki, mo fek dir, le Saint-Esprit pou veye mo grandisman, e li pou kontign ansegn mwa, kontign montre mwa, dapre mo grandisman. Seki mo bizin konpran a bann laz ki mo grandi, dapre le Saint-Esprit. More than that, mem. Mo pe pran 40 an. Kwaki si mo pran Ezai, mo pran Zeremi, pe rakont nou 500, 600, 2600 bann lane, e boukou pli lwin ki sa. Mo pe pran zis sa zistwar 40 an la. Li anons mwa divan ankor. Me ki mo pe konpran avek Die la? Li pa anvi gard nanye so vant. Non, non, non. Li pa anvi gard nanye so vant, li. Li anvi debal tou avek se zanfan. Parski la, Zan 14, li pe koz ek bann disip la. Li pa pe koz ek lemond la, li pe koz ek bann disip la, li. Mo frer, mo ser, letan mo'nn konpran mwa enn anfan de Die, letan mo'nn konpran latitid de Die vizavi mwa, li pou devid so vant, li pou debal tou, li pou denid limem. Denid, enn mo petet pa pe rant ladan, me zot pe sey konpran mo lide, kot mo pe anvi ale. Li pou denid limem, li pou rakont ou tou. E la mo dir, Segner, Lekris mor lakrwa, se lamour. Et enfant de Dieu, c'est l'amour, wi. Me la, seki to pe fer, rakont mwa tou, debal mwa tou, se highest love kanmem. Se highest love kanmem. Mersi Zezi. Mersi Zezi. E enn lot zimaz ki mo pa kone kouma mo pou apel sa, sipa, mo pa tro kone kouma mo pou apel sa, me kan mo pe etidie sa subject la, sa limaz la frol mo panse. Zot kone bann maz d'Orient, dont Labib parl nou, se trwa maz d'Orient, whatever, bann la donn bann nom, se bann dimoun la, me mo pa trouv sa dan Labib, mo pa kapav apel zot de sa bann nom ki bann la apel zot la. Certains disent ce sont des Russes, d'autres disent que ce sont des Iraniens. Peu importe, ce sont des Iraniens ou des Russes, je ne sais pas. Mais regarde ça. C'est une pratique ki Bondie kondane sa, lire les étoiles. Ce sont des sorciers, hein. Regarde ça. Maintenant, kan Die pou met Lekris lor later, pou fer li vini lor later, ou kone Ezai inn koz sa, profesi inn koz sa, et cetera. Zot tou inn koz sa, Moiz inn koz sa, et cetera. Bon, sa nou dakor. Ce sont dans les siècles des enfants de Dieu. Me regard sa. Die, li al regard sa trwa sorsie la. E li met sa a zot porte pou zot kone, li met sa dan lezetwal. Setadir, kan zot pou lir lezetwal, zot pou konn sa. Kouma zot gagn linformasion la, zot? Se lezetwal, an etidian lezetwal. Enn pratik ki Bondie kondane sa. Bondie ki ti, Die, li al debal li, mem ek se bann dimoun ki li dezaprouve la. La, mo pe koz so zanfan, li debal li, li revel mwa, li aport mwa larevelasion, li fer mwa konpran bann profonder, se bon, se kado, je suis son enfant. Me la, li al debal li ek bann etranze. Donk, ki mo kapav conclude ladan, se lanatir de Die. Se so gran amour. Li ale al debal li ar sa trwa sorsie la. Li trouv bann shepherd, bann berze, kwa, ki pe fer night watch de zot bann troupo. E bann anz vinn anons zot set nouvel de Zezi Kri inn vini. Mo dir, waw! Donk, Die, regard sa, frer e ser. Pli gran lamour, se kan Bondie revel enn zafer. Pli gran lamour, se kan Bondie debal limem. Li rakont ou. Swa lavans, swa laryer, swa leprezan. Anyway, li donn ou linformasion. Mor lor lakrwa, se lamour de Die, sa se bon. E dayer, pa enn lamour fasil. Et enfant de Dieu, c'est l'amour de Dieu, c'est bon. C'est bon. Take it for granted. Me o pwin kot rakont mwa. Li dir, si sa pa ti ena, mo ti pou dir zot zanfan. Si sa pa ti ena, non, ena laba, mo pe rakont zot laba. La, mo dir, Segner, the highest love, se larevelasion vreman. Mersi, Zezi. Mintnan, mo konn enn kikenn de lafami, anfin, mo pa pou sit vreman le nom. Li ti telman naiv ki tou seki dan so vant, li debal sa deor. A enn moman done, ki bann la ti apel li, twa, dan to vant, kaltioul vire twa. Kaltioul vire, to pa kapav gard nanye to vant twa. To debal tou deor. Me set om, mo konn li, li ti vreman naiv. Naiv vedir childlike. Childlike. Pourtan, enn adult. Ena bann dimoun koumsa, zot naiv, zot partaz tou. Me Bondie, li pa naiv la, li. Se pa de la naivte ki Die pe partaz tou seki pe partaze. Non. Set om, donk, mo pe dir zot, mo kone, enn personaz de lafami, bann la repros li, li dir, twa, kaltioul vire dan to vant, twa. Tou seki to kone, to nek rakont deor, twa. Bon, li se lanaivte, bon, childlike, kouma nou dir. Me la, Die la, li pa naiv, li, in. Die se par amour. Mo frer, mo ser, kan mo'nn konpran sa, mo'nn kontan, emerveye. Mo pa trouv enn lot azektif pou met ladan la. Vremem, mo speechless, kouma Angle dir. Mo san mo. Wi, the highest love, in? Highest love. Mintnan, Die, kouma nou dir an Angle, li all-knowing. Konn tou li. All-knowing, li konn tou. Li konn tou, pase, prezan, fitir, above fitir, se li konn, li konn fer, li konn tou. Bref, zot pe konpran mo lide kot mo pe rod ale. Bon. Zeremi 33, li dir, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Koumadir li las to mem pou dir twa enn zafer. Sa ki mo'nn kontan. Savedir Die koz tanto d'une manière, tanto d'une autre. Zordi li dir zonn, dime dir ble, non, pa sa li pe dir. Li servi plizier mwayin pou dir enn mem mesaz. Plizier mwayin pou dir enn mem mesaz. Si Bondie anvi dir mwa, Paster Gora, get sa, tel zafer mo pa aprouve to lavi. Right? Bondie pou servi 50 mwayin pou dir mwa sa. Ki mo pe konpran kan mo trouv enn Bondie koumsa la? Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Setadir, kot mo ale, li la pou dir mwa sa mem zafer la, li. Li pa le mo kontign dan sa pese la. Li pa le. Bon. Li pa le, li pa le. Avoir enn Die koumsa, me apartir de kwa li fer sa la? Apartir de kwa? Apartir de lamour. Wi, apartir de so lamour. Hein? Anfin, dan se verse ki mo fek site, Dieu parle tantôt d'une manière, Job 33, li dir koumsa, afin pou detourn twa de lafos. Vous voyez, la révélation, avoir la révélation, avoir la connaissance, avoir cette savoir, Kris dir, si pa ti ena, mo pa ti pou dir twa. E la, mo pe dir twa. Mo pe dir twa, mo pe dir twa. Anfet, sa lakonesans. The highest love, sa. Li pou al pli lwin. Enn bann verse boukou pli grav. Grav dan sans pa fer dimal, non, me grav dan lesans pli profon, mo pe dir, hein. Bon, mo pa trouv enn mo kreol pou sa. Zeremi 33, li dir koumsa, invok mwa. Vinn get mwa. Mo pa anons twa okenn kiksoz kasiet. Petet dan sa package ki mo'nn deza dir twa la, maybe something is missing in it, hein? Maybe something is missing in it. Mo pa ankor trouv pou dir twa li. Me twa de to par mintnan, to trouve something missing ladan, to pa ankor gagn sa knowledge la. Vinn get mwa. Vinn get mwa, mo dir twa. Invok mwa, mo anons twa enn kiksoz kasiet, enn kiksoz to pa kone. Mo frer, ekout mwa bien. De ki Die nou pe koze la? Se enn Die, de ki lamour nou pe koze la? Mo pe koz the highest love, pli profon de lamour. Kouma mo fek dir, petet to pa konn sa, to pa konn sa. Li invit twa. Vini garson, vini, vini dimann mwa. Ki to anvi kone, ki to anvi kone, ki revelasion to bizin. Invok mwa, mo pou anons twa, mo pou dir twa li. Mwa, mo gagn nanye, mwa. Mo kontan de Kris, hein, sa ti konversasion la. Mo pou retourn ar sa plizier fwa la, hein. Se sa ki debat tou dan mo latet. Se ki, si sa pa ti ena laba, mo pa ti pou dir twa. Donk, to trouve ki mwa, mo enn dimoun, Lekris pe rod mean sa kan li pe dir sa. Mo tou dir twa. Kifer mo pou kasiet twa? Vwala. Kifer mo pou kasiet twa? Si sa pa ti ena, mo ti pou dir twa. Si sa pa ti ena laba, mo pa ti pou dir twa. Vwala inpe lide ki mo pe anvi extre se swar. E se enn revelasion, hein, kanmem, kanmem, kanmem. Mersi Segner. Die, li debal limem, debal limem. Mersi Zezi. Mintnan, kan Die donn Zezi Kris, me Zezi Kris se larevelasion, hein. La osi, mo kapav interpret sa. Zezi Kris e larevelasion, hein, e larevelasion. Donk, larevelasion, mo pena tor pou dir, se la pli gran amour de Die, larevelasion. Mersi Zezi. Mersi Zezi. E sa, kan nou ti perdi, kan nou ti dan leta de lost, de perdi, kwa. E la, li aport nou Lekris. Regard sa mintnan. Donk, mintnan, mo pe extre, mo pe montre the highest love, pli gran lamour, hein. Anplis ki li dir koumsa, mo pou rakont twa tou. Mo pa pou kasiet twa nanye. Mo pe koz Zan 14, hein. Mo pa pou kasiet twa nanye. Si sa pa ti ena laba, mo pa ti pou dir twa. Mo pa pou kasiet twa nanye. Li dir, more than that mintnan, more than that. Get ki li fer. Mo pe anvi extre the love of God la, hein. Li dir koumsa, mo pou fer enn plas kot mwa, twa, nou res ansam. Ala, mo pou al prepar twa enn plas, a room, oubien a mansion, kouma mo ti dir, enn sato, a room, enn lasam, enn plas antouka. Afin kot mo reste, to res ansam. Tiens, kot mo reste, to res ansam. Ki pli gran lamour ki sa? Ki pli gran lamour ki sa? Ou pa kone kouma dimoun kapav tourn ledo ar enn lamour parey. Ou pa kone kouma dimoun kapav tourn ledo. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mintnan, mo krwar mo pran anviron demi-er, mo pe get mo revey, li 8h30. Mo ena de trwa ti zafer pou fer enn konparezon. Ziska la, mo krwar lemesaz limem, se mo fini pres li la, mwa. Hein, mo fini pres li la, mwa. Mo fini explike ki mo pe anvi dir. Ninport kisannla ki ekout mwa pandan sa demi-er letan la, kone ki mo pe dir la. The highest love, se larevelasion. Mintnan, mo donn de trwa ti konparezon. Apre la, petet, on va termine. Enn 15 minit. Zot kone, larelasion ant David e Zonatan. Ena enn sertenn similarite ki mo ti a kontan soulve ladan, ant David e Zonatan. Zonatan, se le fils de Saül, le prince. Vwala. Enn zour, ti ena enn konkli, ti ena enn agreement ant sa de la. Zonatan dir, to kone, David, sov twa. Sov twa. Mo pe met li dan mo kontex, hein. Mo pa pe dir li textielman. Parski mo konn li de memwar kanmem. Mo kone ki mo konn laparol de Die. E li dir, to kone, sov twa. Tou fe e zest de mo papa, mo pou inform twa. Tou fe e zest, tou seki pase dan pale, tou desizion mo papa. Li kone so papa pa tro kontan David. Pa dir pa tro kontan, pa tro kontan mem kanmem. Li dir sa, tou fe e zest mo pou rakont twa. Mo pou rakont twa tou, tou, tou. Mo pa pou kasiet, mo pa pou kasiet twa nanye, David. Swa sir, swa san krint. To ena enn ami ki dan lepale la, e twa to pou ayer dan bwa, to pe run. I don't know where, me mo pou inform twa de tou, tou mo pou inform twa. E ena enn similarite la. Ena enn similarite. Kikenn ki debal tou, li rakont tou zistwar di sato, li rakont tou fe e zes de son papa. Lerla ki Labib servi bann term kouma lam de Zonatan inn atase a lam de David. Tre profon sa, hein? Pou montre ki se enn de pli gran lamour kapav existe ant de zom. E pli tar kan Zonatan mor, bon, la mo pou dir enn zafer ki ase bizar kanmem, mo pou eklersir enn pwin bien bizar. Petet zame nou diskit sa. Kan Zonatan mor, David exprim enn santiman, li dir koumsa, mo lamour pou twa ti pli lao ki lamour de fam. Aster, regard sa. Mo'nn ekout sertin personaz ki tord sa sans la, ki dir, bon, sete de omosexiel sa. David e Zonatan, sete omosexiel. Be to ena tor, mo frer. Twa ki pans koumsa, twa ki dir sa, twa ki afirm sa, twa ki anvi aprouv to lomosexialite an prenan se tex kom referans, to ena grandman tor. Se pa sa ditou. Sete pa omosexiel sa de la. Non, sete pa omosexiel. Mo redir, David e Zonatan, kan David dir koumsa, mo lamour pou twa ti lao lamour de bann fam, li pa pe rod dir ti enn omosexiel. Non. Li pe koz zis seki mo pe koze la, la. Cette highest love. Ah wi. Cette highest love. E Zonatan mor, li dir sa. Parski sa Zonatan la, li rakont li tou fe. Si bolom la bouz enn fey, David pou kone. Si bolom la so figir inpe frwase, David pou kone. Figir pa bon zordi, garson. Mon frer David, figir pa bon zordi, bolom la figir pa bon. Ki mo pe dir la? Se enn deepest love, sa. Se enn highest love, sa. Lorski li debal tou. Petet ou kapav pa trouv sa, me mwa, mo trouv Zezi Kris pe dir koumsa, si pa ti ena, garson, mo ti pou dir twa. Dayer, tou seki ena laba, mo pe rakont twa, me mo pe vini. Mo pe rakont twa tou seki ena. E Labib, se enn liv ki rakont nou tou detay ki bizin. Tou detay. Mo pa rant dan bann zistwar pou rakont tou, me li rakont tou, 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 tou zistwar ladan. The highest love, pou mwa, mo redir sa, se larevelasion. Mo pa kone kouma mo pou explik ou sa. Me kan mo lev, kan mo pe asize la, pe inport kot mo ete, hein, Die revel mwa enn zafer. Oh, mon Die, mon Die, mon Die. Mo pou galoup pou al ekrir li, met li sir papie. Me sa lazwa ki mo ena la, mo pa kapav explike sa. Mo pa kapav partaz sa ek mo fami. Non. Wi, pe inport ki ler sa ete, pe inport kot mo ete, pe inport ki mo pe fer, zour Bondie revel mwa enn zafer, montre mwa enn konversasion, li explik mwa enn zafer kouma linn fer li la, avek Zan 14, avek mwa, ou pa pou konpran lamour la. Ou pa pou konpran ki mo'nn konpran, ki mo pe riye, ki mo pe rezwir. Se larevelasion. Larevelasion, se the highest love kapav existe. Li tre inportan nou konpran sa. Mersi, Segner. Mintnan, kan Zonatan pe dir sa David, ki li pe fer la, li? Li pe rakont li tou. Kifer rakont li tou? Pou protez David. Et sove, se enn zafer, me et protected, se enn deziem zafer. Se enn lot zistwar. Tu vois? Se par amour. Petet enn lot zour, mo pou montre zot, mo pou al inpe pli deep dan sa lamour de Zonatan e de David la. Parski bann expresion servi, li bien profon, hein. L'âme de Jonathan s'attacha à l'âme de David. David, kan lanterman, ki li pou dir, mo lamour pou twa ti enn lamour odesi de bann fam. E pourtan, se enn zom ki pe koze la. D'où la bann deriv, zisteman, lomosexualite, e ki vreman fos. Right? Mo frer, mo ser, the highest love, se larevelasion. Mersi, Zezi. Mersi, Zezi. Mersi. Donk, petet ou pa pou trouv sa, parski ou pa gete mem lizie ki mo gete, me mo fer ou get seki mo'nn trouve kanmem. Mo pe anvi partaz sa seswar avek tou dimoun ki pe ekout mwa e ki pou pran live la inpe pli tar. E ou kapav partaz live la osi, hein. E se pa pou fer mwa gagn pli boukou la, ki view sa, hein. Se pou fer partaze, parski mo krwar tou dimoun bizin ekout sa, ekout sa. Etan Die dir Abraham, marche devant ma face. Ou kone, mo toultan koz sa, mwa, mo kontan get dan mindset. Kan mo viv dan lavi, enn dimoun so relasion ek mwa, li enn frer avek mwa, li enn kamarad ek mwa, li mo patron, li whatever li ete, mo toultan read in between the line. Mo kontan lir ant le lign, mo kontan lir the mindset. Mo kontan kone avek ki mindset to friend ek mwa. Ki mindset to friend ek mwa. Right? Kan Die dir Abraham, "Mars devan ma fas," sa, se enn gran akt damour, sa. Kan to mars devan mwa, garson, tou tirer to fer mo pou dir twa. Kot bizin ale, mo pou dir twa, mo pou kapav koz ek twa, mo pou kapav gid twa. Mo pou to gid, sa se enn nou pli gran lamour. Mo pou revel twa tou. Mo retourn enn fwa ankor. Die pe anvi revel Abraham tout soz. E dayer, li'nn fer li, hein. Kan li pou detrir Sodom e Gomor, li'nn get Abraham. Li debal so vant, hein. Die pa naiv, li, hein. Sa fami mo pe dir ou la, li ti naiv, li. Childlike. Me Die pa naiv, li. Die through love, by love, because of love, akoz the highest love, li explik Abraham tou, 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 tou. Li explik Abraham tou. Mars devan ma fas. Mersi. Get Zezi Kri avek zwenn sa de kikenn lor semin d'Emmaüs la. Get Zezi Kri zwenn zot. Debal so vant net. Mo pa pou atard mwa lor la, mo ena tigit letan. Li debal so vant net, net, net. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mersi Segner. Mersi Segner. Mo amenn zot devan enn lot kikenn ki mo anvi zet enn paralel avek Lansien Testaman touzour, hein. Mo anvi zet enn paralel de sa zistwar ki mo'nn koumans dir depi 8 er la. Setadir, kan Zezi Kri dir, "Si pa ti ena laba, mo pa ti pou dir twa. Ziska prezan, tou kiksoz mo pe dir twa, mo pe vini mem. Sa ki mo pe dir twa la, ena laba. Room, spas, lakaz, ena laba pou twa. Mo pe al prepar sa pou twa." Koumadir li pe rakont tou. E mo dir, the highest love, se larevelasion. Regard sa. Sa pas avek David e Jonathan, mo fek rakont sa. Mo zet enn paralel. Mo zet enn deziem paralel. Mersi Segner, mo ena ankor 5, 10 minit devan mwa. Mo zet enn deziem paralel avek enn lot zistwar ki interesan. Sa zour ki Eliezer, serviter d'Abraham, rankontre Rebeka kot sa pwi la. Pwi la pre zot lakaz, hein. Mo ti pe dir lafwa dernie ki Rebeka, se pa enn tifi sitwayin ordiner, se enn prinses. So papa, se lerwa de Lasiri. Dakor, tre bien. Nou konpran ki Rebeka pa vinn sers delo toulezour la, li. Ena serviter, servant pou fer sa. Enn prinses pa vinn sers delo. Me sa zour la, li vini, ok? Enn zour, mo swet ki fer li vini sa zour la. Mintnan, regard sa. Dan konversasion ki Eliezer gagne avek li, enn bon konversasion, epi zot bizin realize ki li enn zenn fi ki bien kiltive, kwa. E mo pa tro kone ki anointing in, anfin, finn met zot dan enn bon relasion ant sa serviter la ek li, de zot konversasion. E tousala, mo krwar, se ti enpe sa good, mo dir enn good mood parmi zot, hein, enn good mood parmi zot. Se enn long zistwar pou brose, hein. E gras a Izaak, parski zot bizin realize kot Izaak trouv li la. La, an se moman, letan Eliezer pe koz avek Rebeka, Izaak dan bwa la. Izaak pe priye dan bwa, pe intersede la. Kan zot trouve ki Izaak, li, bon, long zistwar, long zistwar. Li dan bwa, li pe priye la, li. If, si, akoz so lapriyer ki sa bann zistwar la pe pas bien, on ne sait pas. Me le serviter vinn la de lapar Izaak, on behalf of Izaak, li vinn la. E ou le krwar sa tifi la fer enn zafer? Regard sa tifi la ki fer. Enn etranze sa, hein? Eliezer, enn etranze pou sa tifi la la. Mo pe koz Rebeka. Enn etranze pou li. Sa tifi la debal so lakaz. Debal so lakaz net. E dimoun pa fer sa. Dimoun normalman, mo pa pou rakonte mo lakaz ki ena, hein. Mo kapav dir kot mo reste, 44 Octeros, Quatre Bornes, sa se bon. Me mo pa pou dir ou ki ena dan mo lakaz. Sa tifi la dir koumsa. Dan mo lakaz, ena lapay, ena fouraz, an abondans, ena plas pou bann etranze kouma twa. Mintnan, zot realize ki Eliezer ena 10 zom avek li. 10 zom avek li, plis ena 10 samo avek li. Ah wi, ena 10 samo avek li. Nou bizin realize sa, ena 10 samo avek li. Mintnan, se enn long zistwar ankor pou rakont ou ki sa tifi la, les mo dir sa kanmem, mo ena enn tipe letan, sa tifi la, li nouri sa 10 zanimo, sa 10 samo la pou bwar. Mo pe dir enn zafer ki mo deza dir, me lor Facebook mo pa'nn dir li, mo dir li seswar. Ou bizin imazine ki enn samo bwar enn drom delo. Enn samo, li bwar enn drom delo. Sa tifi la bizin trouv pou plin vant enn samo, enn drom delo. Ena 10 samo. Donk, 10 drom delo. Si ena enn bucket de 2 galon, kantite pou kapav ale vit, enn bucket de 2 galon, konbien va-e-vien li bizin fer pou plin lestoma sa 10 samo la? E li fer sa out of love, e li dir Eliezer, mo pou donn twa bann samo bwar, e mo pou donn twa osi bwar. To 10 zom la, mo donn zot bwar, mo donn twa bann samo bwar. Konbien va-e-vien sa tifi la inn fer pou donn sa bann sa? Out of love. Out of love. Right? Mintnan, kot li ena tir delo la? Dan enn pwi. Mintnan, pa krwar sa pwi la ti ena enn bucket, enn lakord, enn manivel, tou. Non. Pwi la pa ti koumsa, sa, hein? Non, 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 non. Pwi la ti ena bann step, bann peron. Bann la ti krez li koumsa. Ou bizin desann sa peron la. Desann sa peron la. Ou al dan fon anba. Ou pran delo. Ou remont sa peron la. Mintnan, delo la, li trouv apepre, anou dir, lor, nou pa egzazere, lor 20 met. Tifi la desann sa 20 met la. Li remont sa 20 met la, avek 2 galon delo. Li ena 10 drom pou tire. Imazinn ou ki demars, e tousala, se out of love. Li pa'nn peye pou sa. Non. E li enn prinses. Out of love. Me the highest love, li ti al debal lakaz so papa. Wi, li debal lakaz so papa. Kot mo papa, ena lafouraz, ena lapay, ena plas pou to reste, Eliezer. Twa, to 10 zom, vini, kanpe kantite zour zot anvi, pa enn problem. E li pankor konn le proze vreman la, hein. Le proze maryaz, li pankor kone la, li. Me the highest love pou mwa, se letan li ouver lakaz so papa. Letan li debal lakaz so papa. Se pa sa Lekris pe fer la? Si pa ti ena sato laba, pa ti ena room laba, pa ti ena mezon laba, mo ti pou dir twa. Li pe koz sa la, li pe koz sa la, ek so bann disip. The highest love, se revelasion. Li revel lakaz so papa. Li revel lakaz so papa. Mersi, Segner. Pandan se tan, Eliezer ena trouv vreman lamour de set fi. Ena trouv vreman lamour de set fi. Mersi, Zezi. Parski kikenn ki koz lakaz so papa koumsa, ki debal lakaz, so lakaz, lakaz so papa, se so lakaz. Mo vinn vreman, kouma nou dir, speechless. Pena mo. Mo pena mo la. Mo admire, mo vremem admir lamour de sa zenn fi la. Mersi, Zezi. Zot kone, kan mo lir le liv de Salomon, pou terminn ek sa, kan mo lir le liv de Salomon, Labib dir nou ki Salomon inn ekrir depi Sedar, sed, le sed, ziska ronz zepinn. Boukou dimoun pa konpran ki pe rod dir par la. Get drapo libane. Ena enn pie sed lor la. Sa enn pli ot pie kapav existe. E ronz zepinn, se bann bous, se bann pikan. Zot tre ba. Kan li dir Salomon inn ekrir depi sed ziska ronz zepinn, li pe rod dir ki Salomon ti enn ekrivin, inn kouver tou subject de lavi. Sa li pe rod dir. Inn kouver tou subject de lavi. Me la, Lekris fer plis ki sa. Ah wi, Lekris fer plis ki sa. Lekris fer plis ki sa. Li fer mwa konn, mo pa pou dir lesiel, non. Fer mwa konn le royaume de Dieu. A la manier ki Lekris inn dekrir le royaume de Dieu. Se mervey sa, mervey. Tou nou kone dan le royaume de Dieu. Mo pa ankor ariv ziska laba la. Me mo konn tou dan le royaume de Dieu. Hein, si mo kapav vante pou dir tou, mo inpe gran nwar. Non, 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 non. Me li dir tou, tou seki bizin dir, li dir. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Labib, se enn liv kot Bondie devid so vant. Pa par naivte, non. Par amour. The highest love, se larevelasion. Mersi, Zezi. 3 zan edmi, Lekris inn delivre, inn geri, inn beni, inn ansegn, mwin detay inn ansegne. E enn zour li expres limem pou dir kifer li fer sa. 3 zan edmi, li pe nouri, fer mirak, fer seki li fer, hein. Zot bann kretien, zot kone seki li fer. Enn zour li exprim li dan enn fraz, enn sinp fraz, ki sot dan mo panse. Li dir koumsa, zot koumadir bann mouton ki pena berze. Kone savedir enn mouton pena berze? Lekris get sa koumsa, enn mouton pena berze, li vinn ranplas sa berze la. Se out of love sa. Par amour, li dir zot kouma enn mouton ki pena berze. Enn lamour extraordiner sa. Li vinn nouri, delivre, beni, sanz tou sirkonstans, rakont zot tou kiksoz, donn zot bann gran knowledge, rakont zot lesiel, anfin, lesiel, demeure de Dieu, le royaume de Dieu, rakont zot lavenir, avan lamor, apre lamor, avan zot ne. Avan mo ne, mo kone ki ti arive, pa ti arive. Mo konn tou, parski Labib dir mwa bien, avan la fondation du monde. Zot trouve? Apre lamor, li rakont tou. Donk vwala, inpe seswar, kot mo pe al termine, mo repran labaz de seki mo'nn koumanse. Seki the highest love, se larevelasion. Lekris dir, si pa ti ena laba, mo ti pou dir twa. Me mo toultan pe dir tomem, e mo pe dir twa ankor enn fwa seki ena laba. Ena kikenn ki'nn debal so vant. Larevelasion, mo frer, mo ser, kan Bondie revel kiksoz, kan Bondie revel kiksoz, pou mwa, se enn pli gran lamour. Se enn pli gran lamour. Kwaki Lekris mor lakrwa, se siper lamour de Dieu. Mwa, anfan de Dieu, mwa, nou gete, voyez quel amour le Père nous a témoigné. Se vre. E avek sesi, set panse, hope so ki ou et bless, ou et beni. Mo terminn la seswar. Mo dir a tou seki pe ekout mwa e ki pou pran lavideo an kour, e share lavideo, hein, share li, les lezot dimoun konpran, regard li. Kan ou share li lor ou paz, be, lezot dimoun pou kapav regard li. E non pa parski mo bizin view, mo pa bizin view, mwa. Mem si enn sel dimoun get li, mo pa mind. Me zis sinpleman parski lemesaz bizin pase. Nou pe retrouv nou dimans prosin, dimans matin. Mo pou touzour la parski legliz ferme. Mo pou touzour la. Dimans matin, 9 er, nou pou met enn paz, nou pou met enn anons lor nou paz. Dimans matin, 9 er, mo pou revinn la. E ziska la, mo pran konze de zot. Orevwar. Bon apeti si zot pe al manze. E a dimans prosin.